gwybod sut mae gosod y darnau, ni'n gwybod sut mae symud y darnau, ond sut mae mynd ati i chwarae gêm o wythbwyll. Nawr y bwriad yw cipio brenin y gwrthwynebwr. I wneud hynny, mae angen cipio darnau y gwrthwynebwr mwyn cael mynediad i'r brenin. Fyddwch chi fel chwaraewr eisiau amddiffyn eich brenin chi fel nad yw e'n cael ei gipio oddi wrth y gwrthwynebwr. Os oes darn yn eich ffordd chi, mae modd i chi gipio y darn hwnnw. Enghraifft, mae modd i'r esgob yma, sy'n symud ar letraws, gipio y marchog yma. Mae'r marchog wedyn yn diflannu o'r bwrdd. Nawr mae modd i chi hefyd fygwth darnau. Bydd y gwrthwynebwr wedyn yn penderfynu i symud y darn, i roi rhywbeth yn ei le, neu gymryd eich darn chi os yw hynny'n bosib. Os fyddwch chi'n bygwth y brenin, mae'n rhaid i'r gwrthwynebwr ymateb i hyn. Nawr, mae yna gwpl o opsiynau. Allwch chi symud y brenin o linell y darn, rhoi rhywbeth rhwng y darn a'r brenin, neu gymryd y darn os yw hynny'n bosib. Allwch chi weld yma bod y castell yn bygwth y brenin a bod modd iddo symud o'r ffordd. Os nad oes un o'r opsiynau yma yn bosib, dyma beth fyddwn ni'n galw yn checkmate. A dyma fydd diwedd y gêm. Bydd y chwaraewr sy'n bygwth checkmate yn ennill y gêm. Dyma enghraifft o checkmate yma. Fyddwch chi'n gweld bod dim modd i'r brenin ddianc. Nad oes modd cymryd y darn sy'n bygwth, a does dim modd rhoi rhywbeth yn ffordd y check. Dyma ddiwedd y gêm felly.